A menudo despierto y no encuentro el sentido, aunque siempre me siento tan feliz de estar vivo. Cada tanto pregunto qué podría haber sido, si tomaba otro rumbo y hacia otro destino. A veces tengo miedo de encontrarme solo y desnudo frente al espejo, ponerme sincero en voz alta, oír lo que pienso. Un rayo de luz no vuelve a caer en el mismo lugar, un ave no vuelve la vista hacia atrás. Yo digo que el río me lleve hacia el mar, de solo vivir se trata mi vida. Bienvenidos a LRA 36 Arcángel San Gabriel, Antártida, Argentina. Esto es Sonido de la Antártida desde el continente blanco hacia el mundo. Nos puedes escuchar por banda de 19 metros y por la FM 96.7. Quienes habla, Victoria Pereira, y desde la base conjunta Antártica Esperanza los vamos a estar acompañando en esta jornada en la que compartiremos música, información y nuestras experiencias en este magnífico lugar. En la conducción estoy con dos compañeras. Hola Vicky, ¿cómo andan? Verónica les habla y bueno, muy contenta de poder estar en esta nueva emisión. Hola, ¿qué tal, chicas? Les habla Silvia en esta oportunidad. ¿Qué tal? Bienvenidas a todas. Bienvenidas, chicas. Bueno, en la operación técnica nos acompaña Melina Martínez. Ella es la cabo principal de la Armada Argentina. Bienvenida, Meli. Ella es quien hace posible la comunicación con ustedes y que podamos salir al aire, por supuesto. Bueno, chicas, para este programa tenemos mucha información para compartir, así que vamos con los principales títulos, ¿les parece? Claro que sí, el 17 de septiembre fue el Día del Profesor, así que un saludo grande para ellos. Y el 21 va a ser el Día del Estudiante. Además también tenemos para compartir con todos los oyentes el equinoccio de primavera, es decir, el comienzo de la primavera en el hemisferio sur. Y también tenemos el Día de la Especialidad de la Intendencia del Ejército Argentino. Vero en su columna nos va a compartir información de la provincia de Tucumán esta vez, chicas, así que va a hablarnos de las características, el clima, todo. También tenemos otra parte, un programón para hoy, como la entrevista a Miguel Martín, más conocido como el oficial Gordillo, así que va a ser... Esa es nuestra frutillita del postre, ¿verdad? Exactamente, así que vamos a tener... Que ya tenemos un ambiente primaveral. Por supuesto, aquí en la Antártida todavía no lo sentimos y no lo vamos a sentir, pero bueno... Seguimos con la nieve. Sí. Vamos a imaginarnos una primavera como en el continente. Pero se hizo presente el sol, así que está todo bueno ahí. Muy lindo. Igual el pronóstico para hoy son leves nevadas, así que bueno, vamos a ver. Sí, creo ustedes que saben, son minutos de cambia, sol. Cambia cada instante. Constantemente el tiempo. Bueno, chicas, como sabemos, estamos en un mes espectacular, como es el mes de la primavera, es la Semana del Estudiante, así que te vamos a estar acompañando a lo largo de esta jornada con mucha info para vos. En base a eso tenemos la consigna. Y la consigna sería: ¿qué planes tenés para recibir esta primavera? ¿Qué planes tienen ustedes, chicas? Y particularmente yo me imagino igual una primavera continental, pero vamos a ver con qué nos sorprende la primavera, porque la Antártica es muy particular. Muy particular, no tenemos flora, así que flores no vamos a ver, estamos haciendo flores de papel. Pero bueno, de algún modo pasaremos la primavera, ¿no? Siempre. Por supuesto, cuando estamos en el continente siempre esperamos ese día con mucha alusión, porque a veces se suele llegar a un día de camping o quizás salir con amigos. Siempre hay un plan en especial, ¿no? Exactamente, así que bueno, y por acá ya es una primavera distinta, podríamos decir, pero de que la disfrutamos de algún modo. Además Silvia? va a ser única. Exactamente. Sí. Yo me imagino los estudiantes allá por mis territorios ya preparándose para la Semana del Estudiante, como, para el camping.
Claro. bailes, elecciones de reinas, así que a full seguramente los chicos. Sí, seguramente ya tienen todo organizado, ya esperando con muchas ansias esta fecha tan importante. Sí, es una fecha que de esperan mucho los adolescentes, porque también, además de que recibimos la primavera, es el día de ellos, el día de los estudiantes, así que bueno, doble festejo. Exactamente, lo aprovechan a full a este mes. Bueno, chicas, ¿les parece si vamos con las principales vías de comunicación? Claro que sí, nuestro WhatsApp 549-029-76-240-137 y nuestro correo electrónico lra36nacional@gmail.com. Nuestro Instagram, LRA36 Radio Nacional, nuestro Facebook, Arcángel San Gabriel, y también nos puedes sintonizar fundamentalmente por www.radionacional.com.ar, y allí tienen que seleccionar la pestaña que dice LRA36 Arcángel San Gabriel, Antártida, Argentina. Y bueno, y allí nos van a poder escuchar, no se olviden, todos los sábados de 12 a 13 horas. Exactamente. Dejen su mensaje, pidan su canción, saluden a alguien, participen de la consigna, así que acá estamos como siempre a la espera de su saludo, por supuesto. ¿Desarrollamos los primeros temas, les parece, chicas? Sí, sí. Como ya dijimos, el 17 de septiembre fue el Día del Profesor. El 17 de septiembre en Argentina se conmemora este día en homenaje a José Manuel Estrada, que fue un educador, escritor, intelectual argentino que falleció en 1894. A diferencia del Día del Maestro, esta fecha no es asueto ni feriado, chicas, pero se celebra en las instituciones educativas en honor a su legado. Pero, ¿quién fue José Manuel Estrada? Fue un destacado pensador, escritor, historiador, periodista y orador argentino del siglo XIX. Fue un férreo defensor de la libertad de cátedra y luchó por una educación que integrara la moral, la libertad y la religión. Su labor como profesor y su compromiso con la enseñanza lo convierten en una figura importante para la educación argentina. Para quienes dejan su huella en los jóvenes, en los estudiantes, y sus enseñanzas son un arte y un regalo, ¡feliz día! Qué hermosa frase, ¿no? Bueno, y acá vamos con otra fecha que también es súper importante, como el 21 de septiembre, Día del Estudiante. Y esta frase es para ello. Nunca dejen de aprender porque la vida nunca deja de enseñar. Es un mensaje para todos los estudiantes. Es Muy cierto lindo. esto, ¿no? Que el aprendizaje en sí es constante. Es constante y a su vez, por supuesto, darles otro mensaje a los estudiantes, a los jóvenes, que nunca dejen, ¿no?, de soñar y de poder creer que lo pueden lograr. Los sueños se cumplen, simplemente necesitamos de constancia, disciplina, perseverancia, y se cumplen. Así que bueno, ese mensaje también para todos los estudiantes en su día, que mañana seguramente van a estar celebrando en todas las provincias argentinas. Sí, Claro. sí, de distintas maneras, pero en fin. A es full su van a día. estar, sí, por supuesto. Es disfrutar primavera y Día del Estudiante. Aquí en la escuela las maestras tienen preparado hacer desfile de disfraces, chicos, así que van a estar bueno, re va a lindo. ser una fecha Van a muy agasajarlos también a emotiva. ellos. Sí, Sí. por supuesto. Así Qué lindo, que- ¿no? La verdad que sí. Bueno, y lo recordamos, como dijo Silvia recién, aquí en la escuela, para los que recién se suman. Nosotros acá en la Base Esperanza tenemos una escuela primaria, nivel inicial, primario y secundario. Entonces, por eso también se comparte y se celebra este día aquí en la escuelita. Exactamente. Así que... Me parece que tenemos ya tenemos mensajes de la consigna. ¿Sí? ¿Escuchamos? Hola chicas, buenas. Soy Graciela de Perico, Jujuy. En esta primavera es ir a disfrutar y contemplar los hermosos trabajos de los carroceros, fiesta nacional de los estudiantes aquí en Jujuy. Se vive un mes lleno de emociones y amor, y vivir todos los días con entusiasmo y muy agradecida a Dios que todos los días nos despierta. También quiero contarles que las escucho y bueno,
Bendiciones y muchos éxitos, chicas. Chao, chao. Excelente, excelente. La verdad que la provincia de Jujuy en el mes de septiembre se viste de fiesta. Lo celebran. Sí, todos, Muy bien. todos. Bueno. Qué lindo. Bueno, le mandamos también, ¿por qué no?, a la gente de Jujuy su mensaje y gracias porque nos sintonizan. Así que un abrazo enorme a nuestra fiel oyente. Así que la pasen lindo en esta primavera. Claro que sí. Y chicas, compartimos otra fecha importante. También se celebra el Día de la Especialidad de Intendencia del Ejército Argentino, el 21 de septiembre, en conmemoración de la fecha del santo patrono de la especialidad, San Mateo Apóstol. La importancia de la intendencia es crucial para el ejército, ya que se encarga de la administración, logística y abastecimiento, asegurando que las tropas tengan los recursos necesarios para sus operaciones. Así que un saludo grande desde Sonidos de la Antártida a quienes forman parte de esta especialidad. Además también mandamos un saludo muy especial a todos los que forman parte de esta especialidad que están desplegados en las bases antárticas, ¿no? Que están prestando servicios durante todo este año. Así que bueno, vaya un saludo muy especial para todos. Y a los que cumplen esta función aquí. Claro, por supuesto. Así es, chicas. Bueno, ¿qué vamos a hablar? Algo bastante particular que comienza mañana según el calendario que nosotros acostumbramos siempre, que vamos a hablar acerca del 21 de septiembre, el equinoccio de primavera, ¿sí? Nosotros a su vez esta estación la relacionamos siempre con la juventud, la armonía, las flores, porque comienza a renacer, a relucir todo en el continente, ¿sí? Como dijimos anteriormente, nosotros aquí no lo podremos disfrutar en su totalidad, pero siempre lo vamos a relacionar con esto, ¿no? Con la alegría, con poder disfrutar ya un poco más hacia el aire libre, ¿sí? ¿Pero qué significa equinoccio? Este equinoccio nosotros siempre lo vamos a relacionar con el movimiento de traslación, ¿sí? El movimiento de traslación, cuando nosotros aquí el 21 de septiembre iniciamos el equinoccio de primavera, en el hemisferio norte están iniciando el equinoccio de otoño, ¿sí? Es decir, siempre va a ser una estación a la inversa. No tenemos la misma estación durante todo el año, no compartimos por ciertas cuestiones astrológicas que en realidad ya requieren de otro proceso de explicación y nos llevaría mucho más tiempo, ¿sí? Claro, sí. Entonces, ¿pero qué significa esto? En realidad significa que el día y la noche tienen la misma duración. Para que ustedes sepan, el sol, en realidad nosotros a veces habitualmente decimos, el sol está saliendo, el sol se está moviendo, ¿sí? Pero en realidad el sol no se mueve nunca, el sol está quieto. ¿Quién es la que se mueve? La Tierra, el planeta Tierra, ¿sí? Y en su movimiento de traslación, ¿qué hace? Va a girar hacia alrededor de una línea imaginaria para que tengamos una idea, que se llama eclíptica. Si es eclíptica, va a girar y va a dar origen a las estaciones del año. Que bueno, en este caso particularmente hablamos de el equinoccio de primavera que inicia el 21 de septiembre, como dije, en el hemisferio sur, ¿sí? Claro. Este es un fenómeno, por supuesto, bastante particular. En el continente, principalmente, nosotros lo vivenciamos de otro modo. Pero ¿qué pasa con la primavera antártica? Porque nosotros estamos aquí en la Antártica y queremos compartir con ustedes qué es lo que realmente pasa. ¿Vamos a tener primavera o no vamos a tener? En realidad, muy poco, casi nada, ¿sí? Podemos decir porque nosotros estamos dentro de una franja de climas muy fríos, ¿sí? Fríos polares. Entonces, por eso la primavera aquí prácticamente no la vamos a sentir, ¿sí? Pero hay algunos cambios en particular que hacen una pequeña diferencia que, por supuesto, vamos a empezar con los días más largos, ¿sí? Cuando nosotras entramos en invierno, el 21 de junio, por ejemplo, teníamos los días muy cortos, ¿se acuerdan? Súper cortito, entre Sí. 4 menos cuarto ya se estaba poniendo ya casi totalmente de noche. Claro, sí, es decir, teníamos poca luz en el día, sí, el día era muy corto en invierno. Ahora va a empezar a mejorar de a poco, entonces los días se van a ir alargando. De hecho, amanece mucho más temprano. Exacto. Y
y se oscurece también mucho más tarde. Así que entre las 6 y la tarde todavía está totalmente de día Todavía acá. sí tenemos eso. Bueno, eso inclusive con el tiempo va a seguir variando, ¿sí? El sol vuelve a brillar después de la larga noche polar de invierno, aumentando la luz solar sobre la superficie. Es decir, vamos a tener un poquito más de horas de día. Tendremos ¿sí? más días que noche más adelante, sí. Las temperaturas comienzan a templarse, porque nosotros sabemos que aquí tenemos temperaturas todas en su mayoría promedio a menos 0 grados y de allí por supuesto va a ir variando, pero con esto podemos decir que las temperaturas van a empezar entre los 0 grados aproximadamente, dependiendo de la zona, del lugar, de la ubicación donde esté cada una de las bases antárticas, ¿no? Nosotros, claro. por ejemplo, ahora ya hemos notado una leve mejoría en la temperatura. El hielo y la nieve, ¿qué pasa con el hielo? Comienzan a romperse, a retroceder. Por supuesto, la acción del viento también hace de que esto se genere una erosión, un desgaste. Entonces los bloques de témpanos comienzan a fracturarse y se comienzan a desplazar y a trasladar de un lugar hacia otro, por supuesto, ¿no? Claro, como así también se pueden ver las bandejas, bueno, yo le digo bandejas de hielo que se amanecen. Sí. Bastante. Son como una especie de plantas acuáticas. Sí, me da esa imagen más o menos, Es el sí. efecto, chicas, del craquelado. Para los que saben de arte, es como el efecto del craquelado en el agua. Exacto. También tenemos, ¿qué pasa allí con la fauna? Porque además de ver todos estos cambios en la superficie, algo particular pasa en la fauna. Contanos, Vicky. Sí, como el apareamiento y la reproducción. Es la temporada de apareamiento para los pingüinos y otras aves que inician la construcción de nidos y el cuidado de los huevos. Por supuesto, ya los estamos empezando a ver, ¿no? Sí, que están empezando ya a llegar empezaron. de a poco. Sí, los pingüinos ya se están volviendo de vuelta a salir, cuando hace un montón que no los veíamos. Bueno, sería eso el regreso de fauna. Las especies migratorias como ballenas y diversas aves marinas, entre ellas albatros y petreles, regresan a la zona para alimentarse de krill, que se vuelve más abundante. También tenemos la colaboración de los animales, la foca, los lobos marinos. También están muy activos en las islas subantárticas y la península antártica. O sea que ya de a poco vamos empezando a ver y vamos a comenzar a ver Más fauna. más fauna. Exactamente. De a poco, porque le contamos a la gente que durante invierno no teníamos presencia ni siquiera de pingüinos, porque bueno, no estaban en el sector, porque bueno, ellos migran, van en busca de otras necesidades, pero de a poco se van acercando nuevamente. Sí, es verdad. Bueno, acá nos dice nuestra operadora que tenemos audio de voz. Hola, ¿cómo están? Me presento, mi nombre es Lourdes Bustamante, soy de Virrey del Pino, La Matanza, voy a la escuela 84. Para la primavera voy a ir a tomar helado con mi familia y voy a disfrutar del sol. Bueno, acá nos dice nuestra fiel oyente Lourdes que bueno, ya sus planes de la primavera son tomar heladito y exponerse al sol, deseando estar en ese lugar. Así que bueno, le mandamos un saludo desde donde nos escuchan. Gracias por sintonizarnos. Hoy vamos a compartir algo bastante particular que está relacionado con una comunicación telefónica que vamos a tener el día de hoy, que la verdad que estamos muy contentas, por supuesto, ¿no? De tener esta comunicación que... Con mucha ansiedad. Mucha ansiedad, nervios y sobre todo es el no poder creer, ¿no? De tener esa comunicación. Pero bueno, luego ya en un ratito la vamos a compartir. Vamos a hablar particularmente de la provincia de Tucumán, ¿sí? La provincia de Tucumán también es conocida como el Jardín de la República. Esta provincia nos adentra hacia el norte argentino, ¿sí? Porque forma parte de la región de las provincias del norte, por supuesto, Santiago del Estero, Salta, Jujuy y Catamarca, ¿sí? Esto hablamos de la región norte. Esta provincia, por supuesto, como ya sabemos, es la más pequeña de todas, ¿sí? Es la cuna de la independencia argentina, porque como ya bien conocemos nuestra historia, hacia 1816,
se puede definir como un pulmón histórico, ya que se conoce sus espléndidos paisajes y también sus valiosos edificios, como los teatros, los museos, las plazas, los parques. Es decir, tiene muchísimos lugares que son bastante atractivos en esta provincia e importantes, ¿no?, a nivel histórico. La capital de la provincia es San Miguel de Tucumán. La población es de 1.731.820 habitantes. La superficie aproximada de 22.524 kilómetros cuadrados. Como dijimos anteriormente, es una de las provincias más pequeñas. Exactamente, con Misiones. Con Misiones, sí, pero Tucumán es un poquito más pequeña todavía. Tucumán alberga algo muy importante, universidades que, por supuesto, por la distancia y la conexión con otras provincias, estas universidades destacan una gran importancia para los estudios de los jóvenes y adolescentes, es decir, las carreras que quieren seguir. Las provincias que están más hacia el norte, al ser más próximas, tienen la posibilidad de poder llegar a estudiar en esta provincia. También es un polo industrial comercial muy importante que comprende todo el norte argentino, que en un ratito vamos a estar compartiendo algunas actividades que conectan esta área y, por supuesto, una de las más importantes y mayor desarrollo a nivel nacional. ¿Qué pasa con el clima? Vieron que a veces dicen, no, el clima, no vayas a Tucumán porque vas a pasar muchísimo calor, ¿sí? Eso es lo que habitualmente decimos, pero bueno, ¿es cierto esto? Sí, es cierto, porque por supuesto vamos a hablar de la sierra, ¿sí? Porque todo el clima siempre va a estar relacionado con un factor fundamental que es el relieve, ¿sí? El relieve, ya como saben ustedes, son las formas de la superficie terrestre. En este caso el relieve emergido, que son las montañas, las llanuras, las mesetas, y eso va a ir variando de cada lugar, ¿sí? Las sierras predomina el tipo de clima subtropical serrano, ¿sí? ¿Qué quiere decir esto? Si nosotros escuchamos subtropical, ya tenemos que saber que es una zona un poco más cálida, ¿sí? Entonces los veranos van a ser cálidos y los inviernos van a ser templados, ¿sí? Hablamos de cálido cuando las temperaturas pueden llegar a superar los 20 grados centígrados y un poco más todavía, ¿sí? Durante los meses de octubre y marzo, las precipitaciones, es decir, las lluvias, son por supuesto abundantes, que superan los 1.000 milímetros anuales. Entonces esto va a dar origen también a una selva que nosotros tenemos ahí en la provincia de Tucumán, que esta selva es la selva comprende las selvas tucumano-oranense, también se las conoce así, o sino también como parte de las yungas, ¿sí? Mira. Es como una continuidad que comprende selvas, y eso es debido a las abundantes precipitaciones en el lugar. Pero también la provincia de Tucumán tiene como especie de microclimas. ¿Qué son microclimas? Son como, por ejemplo, es decir, en Capital tengo un tipo de clima, las temperaturas son elevadas y me puedo ir hacia el oeste donde hay sierras y ya es un poco más seco, más árido, ¿sí? Entonces, esos son microclimas, los que van cambiando en distintos lugares. Exacto. El relieve, ¿qué pasa con el relieve? En el oeste las cadenas montañosas, las principales, están surcadas por la cordillera oriental, ¿sí? ¿Qué quiere decir esto de las cordilleras orientales? Son como un conjunto de montañas que hay allí, que por supuesto que están muy cerca, entre ellas la cadena de Aconquija, el cordón septentrional, que pertenece a las sierras pampeanas, o sea que ya nos estamos yendo ya un poco más hacia el centro oeste de la República Argentina, ¿sí? Cuando hablamos de sierras pampeanas son como un conjunto de sierras que hay allí en ese lugar y cada una tiene sus nombres propios. Claro. También tenemos algo muy hermoso para conocer allí, que es el Valle de Tafí, que es muy conocido y aparte es un lugar atractivo y es turístico, ¿sí? También tenemos los valles calchaquíes, ¿sí? Dentro de ellas, es decir, todo el oeste y noroeste de la provincia de Tucumán está atravesado por sierras, ¿sí? Y hacia el este ya tenemos una llanura que tiene una continuidad y una proximidad a la llanura chaco-pampeana. Podríamos decir que es una provincia chiquita, pero con diversas cantidades como para conocer, para visitarla, tiene un montón. Así es, con muchas características. Sí.
Y por supuesto, así muy cortito, hablando de la actividad, lo principal es el turismo. También tenemos las actividades económicas como la actividad principal, los cítricos, la caña de azúcar, ¿sí? Por supuesto, las artesanías también que son locales. Hay mucho para conocer en la provincia de Tucumán. Entre ellos el turismo, la casa histórica, las ruinas de San José de Lules, el Teatro San Martín, los yacimientos arqueológicos del país, como la Ciudadcita, ubicada en los valles Calchaquíes a 4.400 metros sobre el nivel del mar. Formaría una parte llamada Ruta de los Incas, declarada por la UNESCO como Patrimonio Mundial de la Humanidad. Algunos de los parques son el Parque Provincial, los Ñuñorco y Reserva Natural La Quebrada del Portugués, Parque Nacional Aconquija, Parque Percy, Parque Provincial Cumbres Calchaquíes y Parque Nacional Campo de los Aliso, Parque Cochuna y Parque Sierra San Javier. Podemos decir que la provincia de Tucumán tiene muchos parques, ¿no? Y muchas reservas naturales. Mucho para conocer, chicas, la verdad. Y también dentro de eso para degustar la gastronomía. Platos como la humita, el locro, la empanada, son manjares para los almuerzos o cenas. Mientras que para el postre podemos hablar del quesillo con dulce de cayote, chicas, que yo la verdad no lo conocía, pero es riquísimo. Tiene como si fuera hebras. ¿Sí? Es riquísimo. Y nuez también. El dulce de arándanos y la tradicional achilata. Ese no lo conozco. Pero tampoco. La achilata es como un helado. Es un helado que tiene la provincia de Tucumán. Yo también ansío conocer eso y probar sobre todo. Pero, Vero, ¿es un helado con la fruta de ahí? No. Es como un helado, así podríamos decir. ¿Vieron esos jugos, esos refrescos que los venden casi congelados o algo así? Bueno, sí. Es como un helado en la chilata. Tengo unos amigos tucumanos que sí están en la promesa, me hicieron la promesa de llevarme la chilata para probar. Así que dicen que es muy rico igual. ¿Serían algo así como los marcianitos que le dicen los heladitos? Eso que algo así, sí, la diferencia que creo que esto lo venden por envasitos, en recipientes así en particular. Pero bueno, obviamente, disculpen los tucumanos si por ahí le erramos en algún dato porque no conocemos, pero claro. Qué lindo, ¿no? Esto de compartir. Y Silvia, vos nos contabas también que hicieron especialmente ahora Claro. Especialmente estuvieron festejando el 46 aniversario de Famaillá, de la fiesta, del festival de la empanada allí. Así que estuvieron muchos artistas interpretando sus músicas, así que habrá sido genial. De lo que pagos del oficial. Hermoso lugar, la verdad, ¿sí? Y floreciendo, creciendo. Bueno. Escuchamos ese lugar y ya automáticamente nos mentalizamos el oficial Gordillo, porque por siempre. supuesto. Sí. Tantas historias, anécdotas que... Así que, bueno, pasando a otro tema, ¿les parece si vamos a un audio? ¿A un audio? Dale. Hola chicas, soy Rocío, ¿cómo están? Bueno, mis planes para la primavera, con mis hijas vamos a mirar una peli y quieren que le haga pochoclos, así que bueno, eso va a ser nuestros planes. Y si está lindo el día, quieren salir a ver los pingüinos, así que bueno, veremos qué hacemos. Bueno chicas, les mando salud. Gracias. Qué buen plan, sí, está para los pochoclos, una buena película, en realidad vamos a ver dibujitos seguro con ellos, pero bueno. Pero bueno, lo importante es disfrutar, ¿no? Sí, que ellos pasen un lindo día. Sí, que de algún modo se pasa la primavera. Así que bueno, la idea es compartir. Así que bueno, chicas, iniciando nuestro segundo bloque del programa, repetimos la consigna, ¿les parece? Claro que sí. ¿Qué planes tenés para recibir la primavera? A ver, contanos, y para eso te decimos nuestro WhatsApp 549-029-76-240-137 y nuestro correo electrónico lra36nacional@gmail.com. Nuestro Instagram LRA36 Radio Nacional y nuestro Facebook Arcángel San Gabriel. Y por supuesto también nos sintonizás a través de www.radionacional.com.ar.
Desde la tierra de la calor y la vapor, tenemos en línea telefónica a un gran humorista argentino. Él es Miguel Martín, más conocido como el Oficial Gordillo. ¿Qué tal, Oficial? Bienvenido a Sonidos de la Antártida. ¿Cómo le va? Acá yo estoy de 10 más IVA, más gasto de envío, flete, impuesto país, agregale todo el kikirimichi habido y por haber. ¡Qué hermoso! Ay, me encanta que nos reciba así, Oficial. Pero por favor, un gusto, el placer es mío. Y bueno, pórtense bien, si no serán todas detenidas. Bueno, yo no lo puedo tocar, pero le manda a la femenina. A la Oficial Martínez le voy a mandar, esa es brava, así que van a tener que correr. Aquí tenemos a una Martínez también, es brava. Es brava nuestra Martínez. Sí, todos los Martínez y Martínez son bravas, Son así que hay que tener cuidado, Avisen si vienen, no me hagan Bueno. esconder el pelo. Bueno, Oficial, nos vamos presentando. Quien le habla ahora en esta oportunidad es Verónica. Como, bueno, ya saben nuestros oyentes, yo soy de la provincia de Jujuy y la verdad que muy contenta de poder tenerlos aquí en nuestro programa. Te salió la tonada norteña un poquito, estabas media porteña, tanto que te juntas con las otras, te haces media porteña. Ahora cuando hablo yo ya te ha salido un poquito. La tonada, claro. Qué grande la tonada del norte, papá. Sí, yo soy de Formosa, yo soy Silvia, ¿qué tal? Bienvenido. ¿Qué tal, Silvia? ¿Cómo le va? ¿Cómo anda usted de Formosa? Qué lindo Formosa, gracias a Dios, está fresquito ahí en Formosa. Ah, no, nosotros también con la calor. La calor, la vapor, la humedad, como dicen acá, le ponen la R al final. Claro. La humedad. Bueno, yo soy Victoria de Santiago del Estero. ¿Qué tal? ¿Cómo le va? ¿Cómo anda usted? Todo mal con Santiago del Estero. Todo mal, claro. Sí. Sabemos que Los tucumanos de Santiago nos peleamos. no se pueden mirar casi. No, mira si se ¿qué sale? ¿Qué sale si se cruza un tucumano y un santiagueño? No. Un ladrón vago, dice. Bueno, por supuesto, Oficial, le vamos a pedir que usted comparta algo que haya traído. A ver qué nos puede compartir para este programa, para esta emisión. La verdad que estamos muy contentas de poder tenerlo aquí. Bueno, yo básicamente comentarle mi vida, ¿no? Mi vida, sobre todo cuando era chico. Y yo veo que ahora los chicos comen Nutella. ¿Has visto esas cosas de Nutella? Que es como el dulce de leche, pero de chocolate, ¿esto? Sí. Nutella, como, Dios mío, yo no puedo creer que coman esas cosas. Nosotros, ¿sabes qué? El mate cocido calentado en la leña, el jarro, te pelaba los labios. Pero a mí me sorprende mucho porque ahora los chicos casi todos tienen todo. Cuando nosotros éramos chicos no teníamos nada. Increíble. Éramos todos más o menos parecidos en la cuadra, salvo uno, siempre había uno de plata. Siempre había uno de plata que era el que tenía la bicicross, que tenía aire acondicionado. Yo me acuerdo que en Famayá, donde yo vivía de mi niñez, llegó una vez un cordobés que era gerente de, ¿la visto las golosinas estas? Arcor. Sí, Era sí. gerente. Uy, bueno, ¿sabe? Encima eran medio rubio, medio celeste, olor a víveres, tenían, bueno, ¿sabe lo que era? Brillaba ahí, me acuerdo. Y era de, mi mamá no los quería los ricos, ¿viste? Decía, los ricos son malos, nosotros los pobres somos buenos. Los ricos son infelices con todo lo que tienen, nosotros somos re felices con lo poco que tenemos. Mentira, porque vos sabés que yo iba a la casa de mi amiguito rico, era re bueno y eran re amorosos todos ahí. Pues yo llegaba, me acuerdo, a la casa de él y me dice, vení, vamos a mi cuarto de estudio. Tenía un cuarto de estudio, Dios mío. Era como, el cuarto de estudio era como toda la casa mía, increíble. Entonces, estábamos ahí en el cuarto de estudio y tenía un teléfono. Yo le digo, ¿teléfono tenés vos acá? No, me dice, eso es un interno. Le digo, ¿cuál es la diferencia? Ah, mira, me dice, levanta el teléfono y la llama a la madre que estaba en la cocina y dice, hola mamá, disculpa, ¿me puede hacer 2 licuados? Le dice así. Y me mira a mí y dice, ¿vos querés? Y le digo, más vale, si yo no tomo leche de la teta de mi mamá, más o menos. Tengo los ojos verdes de tanto mate cocido, imagínate.
Entonces dice, el changuito le dice por el teléfono a la madre, mamá, ¿y sabes qué? Tráeme 2 sándwiches de jamón crudo con queso cheddar, le dice así. Oh. Y me dice, Moderno. ¿vos querés? Claro, me dice, ¿vos querés? Y le digo, no sé ni lo que es, pero trae, le digo. Claro. Tiene nombre de rico, le digo. Entonces viene la madre con una bandeja con los licuados y los sándwiches. Venía la madre era así, mira, era flaca, tenía el pelo largo y todos los dientes, no parecía madre. ¿Has visto? Porque la madre, acá en el norte, la mayoría son gorditos, usan batón, no tienen dientes y siempre cara de traste 24/7. Y vos sabés que yo estaba ahí en el medio, viste, en la puerta, estaba conversando con mi amigo y no me había dado cuenta que venía la señora de atrás. Y vos sabés que cuando viene de atrás, para que yo me corra, ¿qué me dice? Pip, pip, permiso, caballero. Me toca bocina, me toca. Ay, no podía ser tan agradable. Si yo me la cruzaba mi mamá en el pasillo, me decía, anda a dejarme una chango en el medio, viví, parece jueves, me decía. Entonces, mi amigo era medio caprichoso, ¿visto? Le dice, mamá, me trajiste el licuado de banana con leche, ¿qué no sabes que a mí me gusta de maracuyá con agua? Siempre te olvidas, le dice así. Bueno, hijo, no te hagas problemas, ya lo llevo y te traigo otro. Y yo le digo a la señora, ningún lleva, déjelo acá a los dos, no hay ningún problema. Yo lo voy a atender a los dos, si no, póngamelo en una bolsita. Póngamelo a la licua en una bolsa, sé que mañana amortiguo lo voy a tomar igual, no me importa nada. Le digo. Y a mí me daba vergüenza pedirle permiso para ir al baño. ¿Has visto? Porque una vez le digo a la señora, ¿puedo pasar al baño? Y me dice, sí, mira, podés ir al toilet que está abajo de la escalera. Si no, subí la escalera y arriba hay un baño familiar. O si no, Maxi Andrés, así se llama mi amigo. Hasta el nombre tenía lindo, porque en Famayá todos nos llamábamos Miguel, Antonio, Ramón, horribles los nombres, ¿visto? Se llamaba Maxi Andrés, me dice, si no, Maxi Andrés tiene un baño en suite en su habitación. 3 baños tenía, yo no sabía para dónde ir, estaba enloquecido. ¿Cuántos Claro, privilegios? Claro, 3 baños, ¿sabes? Que yo había uno que tenía una bañera y yo me tiro a dormir adentro, hermoso. Nosotros, agua caliente en el fuentón, ¿sabes qué? Y nada, y el jabón de lavar la ropa tenemos nosotros. Y ¿sabes qué me sorprendía a mí? La heladera de los ricos. Y está loco, eran de 3 puertas la heladera. Yo lo confundía con el portón del garage. Varias veces quería salir por la heladera. Yo abría la heladera para irme a mi casa, y si no, es la heladera, ya está el portón, me decía. Y mi amiguito siempre llegaba, abría la heladera, estaba llena la heladera, ¿no? Y decía, nunca hay nada. Mentira, estaba llena. La heladera mía estaba vacía, ¿sabes qué? Tenía un carbón, medio limón y la Novalgina, no tenía más. No había Y mi mamá, cuando yo llegaba tarde, mi mamá me decía, y yo le decía, mamá, ¿qué hay para comer? Hacete algo con lo que haya ahí en la heladera, me decía. Guiso de imanes, porque no hay otra cosa, no veo nada. Es cierto eso, ¿no? En las heladeras nuestras, la gente común pasa eso, ¿no? No tenemos nada. Y en las épocas de enero creo que se pasan esas cosas. Luego de la fiesta, Hielo. creo. Pasada la fiesta. Abrís después de la fiesta, hielo. No. Hielo. Hielo, claro, tenía que poner el ventilador para deshielarla, ¿viste? ¿Te acuerdas? Para descongelarla. Uy, sí. Exacto, sí. Gordillo. Sí, no. Sí, Gordillo, señora. Nosotros queremos saber, ¿qué te inspiró para convertirte en humorista? Las ganas de no trabajar. Sinceridad. Ese No, es no. el secreto, che. Ese es el secreto. Si te levantas algún día con ganas de no trabajar, ya sabes, empezás a hablar tonteras y capaz que te vas bien. No, hablando en serio, ya nací con la tontera esta, así que le pido disculpas a todo. No le pude evitar. Ya de chiquito llamaba la atención en jardín de infante. Esto es cierto, ¿no? Cuando mi mamá me lleva a jardín de infante y la señorita empieza a cantar las canciones de cuando fui a California, un vaquero me encontré
Como no tenía nombre, Goyeneche le pondré. Bueno, toda esa, en la última parte hacía, y la chica le responde con un plaf, plaf, plaf. Esto cuando le pegaban las cachetadas al último al vaquero que se hacía el galán, porque le tiraba besos y tiraba pistolazos, no sé qué. Entonces, cuando le pegaban las cachetadas, me las pegaba yo a mí mismo, me levantaba de la silla, chocaba contra la pared, me subía arriba de la mesa, como que me enloquecía. Y la maestra me demandaba, y mi vieja me decía, ¡juga bien, sonso! ¡Juga bien! ¡No sabes ni jugar! Y siempre, todos los actos, de todos los grados, de primero, segundo, decía, ¿quién quiere actuar de San Martín? ¡Yo! ¿Quién quiere ser Belgrano? ¡Yo! ¿Quién quiere ser Sarmiento? ¡Yo! Y mi mamá siempre tenía que salir a buscar los disfraces y decía, una vuelta, deja pasar, no te ofrezca todas las veces que con la cartulina te tengo que hacer el coso de San Martín. Claro, déjale para otro. Claro, déjale para otro. Encima nadie quería actuar porque los chicos tienen vergüenza. Bueno, sí. Claro, yo nací es verdad. De la vergüenza. Ya lo tienen inculcado. Qué bueno. Qué bueno. Comenten un poquito, ¿cuál fue el momento más divertido o memorable de su carrera? A ver, porque por ahí no coincide que estés divertido y sea memorable. Porque a veces es memorable, pero estás laburando, esto estás tenso. Claro. Yo, la verdad, el momento más divertido que me pasó trabajando fue, o cuando yo me tiento, ahí es cuando me parece como muy divertido. Lo otro sí me parece buenísimo, esto de hacer reír a la gente, me produce mucha satisfacción a mí, que se rían. Sí. Y divertido me pasaron varias veces en la vida y te voy a contar dos. Bueno. Una yo empecé haciendo fiestas particulares, o sea, cumpleaños, casamiento, bautismo, despedida de soltero, despedida de casado, de todo le metía. La despedida de casado cuando se divorcia. También. Ahí festejan más todavía. Con mucha intensidad. Tiran la casa por la ventana. Exactamente, encima yo tenía como una maldición porque todos los que me contrataban para su casamiento después se separaban. ¡Ay, no! Hacía 3 en 1 porque me contrataban para la despedida de soltero, después para el casamiento. Claro. Escuchá la Vero. Ya saben. Claro. Ya vamos a tener en cuenta. Bueno, una fiesta, una chica una vez me contrata porque ella cumple años. Era un departamento, me acuerdo, no sé si en el 3er o 4º piso. Era como un comedor de departamento, esto que no es muy grande. Eran 4 personas. Era ella, sus 2 hermanas y su papá. Yo no sé si su mamá no estaba, o sea, había abandonado la tierra o estaban separados, no sé, pero creo que lo primero. Nunca pregunté, obviamente. Y ustedes se ríen de todo ya. Que estamos tentadas. Dejen de reírse de la muerte de la señora, no. Por favor. Está tentada la otra. Bueno, esta anécdota tiene que ver con tentada. Vos sabés que había la chica cumpleaños, entonces ella estaba como maravillada de haberme contratado. Tenían un mozo para los 4. Estaban los 4 y tenían un mozo, eso me llamaba la atención. Y yo me tenía que parar en la punta de la mesa a contar chistes. Entonces, ese era mi trabajo, obviamente. Yo decía A y la chica se reía. Decía B, la chica se reía. Decía C y la chica se reía de todo, ¿no? O sea, yo decía, 2 en actitud sospechosa se dirigían de sur a suroeste y se moría de la risa, pero encima tenía como una risa y bruja, ¿sí? ¿Ha visto? ¡Juá, juá, juá! Entonces yo con su risa me empiezo a tentar yo. Y era la única que se reía porque los otros 3 estaban con una cara de traste increíble. Entonces a mí me generó mucha gracia esta cosa de que ella se ría de todo y los otros no se rían de nada. Claro. Entonces, cuando quise acordar, yo ya estaba llorando de la risa, tirado en un sillón y los 4 mirándome como diciendo, ¿qué haces si vos tenés que contar chistes? Esa fue una de las que me pasó, que me divertí mucho. Y después, estando en un programa de Diego Corol, ¿se acuerdan de Diego Corol, el peligro sin codificar? Ah, sí. Bueno, no claro. Era ese programa, era otro programa que hacía Diego Corol en DirecTV.
y nos invita a 3 humoristas. Invita a Marcos Ontivero, un humorista cordobés, Alfredo Silva, un humorista de Buenos Aires, y yo. Entonces iba Marcos, después contaba un chiste Alfredo y después contaba yo. Eso habíamos acordado antes de empezar. Y los conductores eran Pichu y Diego Corol. No. Tremendo. Tremendo. Entonces, contaba, Marco Ontivero cuenta un chiste, estaba bueno, qué sé yo, y uno siempre ya los conoce más o menos los chistes y se ríe. Primero porque te hace un poco de gracia y segundo te reís más para hacerle el aguante a tu colega, ¿verdad? Claro, sí. Entonces, Alfredo Silva cuenta el primer chiste y tira un chiste verde, pero ya no era verde, estaba podrido de verde. Y a mí me agarra una tentación de risa que no puedo contar mi chiste porque estaba tirado de una silla riéndome. Y yo le decía a Corol que cuente Marco de nuevo porque no puedo contar nada. Porque en la segunda vuelta cuento yo. Entonces vuelve otra vez Marco, cuenta. Y le dan a Alfredo que cuente de nuevo y bueno, y ahí ya sí, ya escupí de la risa y me tuve que ir del programa de televisión Sí, porque no podía contar chistes, el vago se zarpaba mal y a mí me encantaba que se zarpe. Totalmente, ¿no? Y bueno, y hablando un poquito de chiste, la verdad que es muy lindo esto que nos cuenta usted oficial, la verdad que lo estamos disfrutando. Y realmente surge esta duda, esta pregunta de saber cómo hacemos nosotras para creer al oficial cuando realmente habla en serio. Tengo que aclarar, hola, estoy hablando en serio. Me parece que debe ser muy complicado porque al ser humorista, la familia, por ejemplo, su señora, Soraya, ¿ve cuándo ella sabe que realmente usted está hablando en serio? No, ella ya sabe, porque yo acá en la casa soy bastante más callado, no hablo tanto. Entonces ella siempre me dice, vos acá en la casa, dice, vos afuera te haces el simpático, risita de acá, risita de allá, y acá en la casa anda con una cara, y le digo, ¿quieres que te haga reír? Contratame. ¿Qué te crees que soy, monigote tuyo, payaso tuyo? Hermoso, hermoso. La verdad que estamos muy contentas de todo lo que nos trajo y para compartir acá. Gordillo. Pero por favor, es un gusto. Gordillo, vos sabés que Sí, mi hijo tiene 11 años, muy seguidor tuyo, y él me pregunta, mamá, ¿le devolvió la S a su mamá? Sí, ¿Devolviste? vos sabés que le devolví, pero terminó mal, porque vos sabés que venía contando yo esa anécdota de que le perdí la olla esa a mi mamá y me toca ir a Venado Tuerto en Santa Fe. No, ahí está la fábrica. Un viaje. Ahí está la fábrica. Sí. Me avisan que estaba la fábrica, entonces yo le empiezo a tirar indirecta a la fábrica. Che, te he hecho propaganda, hace 20 años que te hago propaganda. Tirate un hueso, te hace el tonto como payaso que se ha golpeado de verdad. Dale, no sé qué. No sabes que no apareció nunca nadie de Essen, pero me dejaron en el camarín una batería completa de ollas Essen. No, aquí La ganó. Sí, una olla, era un sartén, una paellera y un montón de accesorios. Hay una ollita bien chiquita de Essen para mi hija que hace tortitas chiquititas. Está muy linda. Una olla Essen miniatura, muy lindo. Y entonces agarro yo y le llevo, vuelvo a Tucumán y le llevo esa batería para mi mamá. Sí. Entonces cuando llego la mira y me dice, son celestes. No era ese el color. Marrón la era marrón. Ay, qué marrón. No, qué problema. Digo, la primera. No hay nada que le venga bien a esta mujer. Entonces, bueno, yo tengo una marrón acá en mi casa de mi señora, toda sucia, ¿viste? Está de marrón por dentro también está. Y le digo, le demos esta a la pícara y nos quedemos con la batería. Bueno, me dice, ni tonta, ni lerda, ni perezosa, mi señora me dice, bueno, así que nos quedamos con todas las ollas Essen y le di la
La marrón mía. La clásica. ¿Y la recibió igual? Sí, estaba chocha con la marrón viejita en su sitio. Ella quería ese doña color Mari. igual, claro, no. Qué hermoso lo que acabamos de tener con usted, nos compartió, nos alegró la mañana. Y antes de que se vaya, usted, como despedida, le pedimos que deje un mensaje a todo el personal de las bases antárticas. ¿Podría ser? Sí, por supuesto. 3, 2, 1. Grabando. ¿Te acuerdas cómo hacían en la radio cuando éramos chicos? Play. Play. Rec y play tenía que apretar. Claro, sí. Exacto. Y le borraba el cassette de Bon Jovi a tu hermano. Ay, no. 3, 2, 1. Bueno, soy el oficial Gorillo y quiero mandarle un saludo a todas las bases de la Antártida y decirle que lo estamos esperando acá en la parte continental del país, sobre todo en Tucumán, a que se vengan a comer una empanada, unos sándwiches de milanesa, unos helados a chilata, unos panchuques y disfruten de los paisajes de mi querido Tucumán y de Córdoba, obviamente, y de Santiago. Está lindo ahora Santiago Las Termas, está hermoso, parece Las Vegas. Así que bueno, y todas las partes del país, les mando un beso grande. Y bueno, ya saben, cuando estén así con frío, piensen en Tucumán, ahí nomás le va a agarrar el calorcito. Qué hermoso, bueno. Muchas gracias por haber compartido una charla con nosotros. La verdad es un placer para nosotros tenerlo acá hoy en día. Y bueno, queremos decirle que estamos muy agradecidas, muy contentas. Sí, también, oficial, le queremos pedir, por favor, para toda la gente que quiere disfrutar de sus espectáculos, si nos puedes compartir cuáles son las próximas presentaciones. Sí, bueno, las próximas presentaciones, a partir de hoy, 20 de septiembre, vamos a estar el 4 de octubre, el 4 y 5 de octubre acá en Tucumán, donde estoy yo ahora, así que voy a jugar de local. Después nos vamos a Comodoro Rivadavia, la semana siguiente, que creo que es 10 y 11. Y después nos vamos a ir a Comodoro, a Neuquén, a mediados de octubre. Y después vamos a estar en noviembre en el Teatro Broadway, pero de la calle Corrientes, en Buenos Aires. Así que a todos los que anden por Buenos Aires, fines de noviembre, ahí vamos a estar firme como paragolpe de Falcon. Qué bueno. Así que tiene su agenda totalmente ocupada. Sí, y hay algunas cosas ahí entre los primeros días de noviembre que no me acuerdo a dónde vamos, así que ya me va a matar el productor si ni me llega a escuchar. Bueno, pero de igual modo también en sus redes sociales podemos visualizar, ¿no? Todo el recorrido que aproxima ahora. Sí, busquen Oficial Gordillo en las redes sociales, en Facebook, en Instagram, en YouTube. Y el que le salga con el tilde azul al lado, ¿ha visto el cosito verificador? Sí. Ese soy yo. Porque hay un montón de truchos. Exacto. Bien, ya para tener en cuenta. Bueno, acá ya tiene nueva seguidora, le aviso. Sí, ya lo seguimos así. Sí, los estamos Bien, siguiendo. bien. Sí. Guarda que hay muchos truchos. Si el original es trucho, imagínate los otros. Ay, por Dios. Así que... Un placer oficial poder haberlo tenido en nuestro programa. Y bueno, Verónica se despide en esta oportunidad. ¿Qué tal? Yo también ya me voy despidiendo, Nos vemos, Silvia. Y esperamos verlo Silvia. el año que viene, porque nosotros vamos a fin de año, así que el año que viene, promesa, vamos a ir a verlo. Sí. ¿Quién lo saluda? Silvia está en Córdoba. ¿Sí? Perdón, te corté. No, te pasa corté. nada, ¿no? No, en Formosa. Ella es de Formosa. Yo soy de Formosa. Pues está en Córdoba yo, si se van a hacer unas mini vacaciones ahí a Carlos Paz, voy a estar todo enero y todo febrero en el Teatro Luxor con un espectáculo nuevo que se llama Choreando al Futuro. Mira, no, Buenísimo. vamos a ir a verlo entonces. Sí, Sí. por ahí estamos. Bueno, ¿quién lo saluda? Igual no Es se pierde Victoria. nada. No, ¿por qué? Bien. Bueno, Victoria, un beso grande, gracias por todo. Un placer oficial. Gracias a usted por la... Desde la Antártida, por LRA 36, Radio Nacional Arcángel San Gabriel.
Bienvenido, bienvenido amor. Bienvenido, bienvenido amor. Bienvenido, bienvenido amor. Bienvenido, bienvenido amor. Esperaba que llegaras, esperaba primavera, pues sabía que traías para mí un nuevo amor. Es amor que siempre llega, llega con la primavera. Te has asomado a mi ventana, saludo este nuevo amor. Bienvenido, bienvenido amor. Bienvenido, bienvenido amor. Bienvenido, bienvenido amor. Bienvenido, bienvenido amor. Nuevo brote de esperanza, se hace flor en primavera, anidando aquí en mi alma este nuevo y dulce amor. Es amor que siempre llega, llega con la primavera. Y asomado a mi ventana, saludo este nuevo amor. Bienvenido, bienvenido amor. Bienvenido, bienvenido amor. Bienvenido, bienvenido amor. Bienvenido, bienvenido amor. Esperaba que llegaras, esperaba primavera, pues sabía que traías para mí un nuevo amor. Y acabamos de escuchar a un gran cantante, él es Palito Ortega, bienvenido amor, tucumano, y en honor a lo que estuvimos hablando de la provincia de Tucumán, y nos vamos despidiendo con el último audio, ¿les parece? Hola, soy Berito Ponce del CENS 479 de Gregorio de la Ferrere, Buenos Aires, La Matanza. Y para el Día de la Primavera vamos a juntarnos con unos amigos que son músicos, que tienen sus bandas y vamos a hacer canciones en vivo para todos los invitados. Bueno, saludando a la última oyente, así que muy contentas por desde donde nos escuchan. Así que agradecidas y eternamente, otra vez agradecida por donde nos van sintonizando, cada vez vamos llegando más lejos. Y hasta acá llegamos, nosotros somos Victoria Pereira, Verónica Vaca y Silvia Vitar. Vinimos a este maravilloso lugar a emprender esta aventura familiar. Estamos muy felices de contar con ustedes del otro lado y poder hacerlos parte. Los esperamos en la próxima emisión de Sonidos de la Antártida, desde el continente blanco hacia el mundo. Chau, chau. Chau. Si tomaba otro rumbo y hacia otro destino, a veces tengo miedo de encontrarme solo y desnudo frente al espejo. Ponerme sincero en voz alta, oír lo que pienso.